sini TTAADC ni Thamsa players rok sini Musalpur Higher Secondary Playground no practice harek ni practice khalai tongo phungo daily khlailai mani phiaba salnai saltham romoi watui bamo bagoi tini phungroko khlailai malia abo haikene tini hingkangke kilo watui tongphano watui le thakaba tini sarek ni practice khlailai tongmani ambo thangnai ni match to norok joto no nukbai khana sini Dimakusi Stadium o sini Mara Autonomous Playground Council Mizoram by sini TTAADC Tripura thanglai match draw wngkha onkhe abo haikene sini match kaisa sini je Dimakusi o koreikha Musalpur Playground o wngsinai aboni bagui cheng miyani siming sok phailai phika haino hai sini je Baksa district same jaga o je cheng khaiman jaga o no onkhe sini 15 by 18 no tongo 15 no hongkangkhe sini Karbi Ranglong by sini TTAADC tongmani abo haikene tini o sarek jora o practice khai tonglaimani monthly rok आज का डायरेक्ट अमो खासने मैच खासने kita harusnya जो अमनो बात खाली रखना और खाई में नहीं नबले orang go tabat dero kamu khadi kamu school khadero tabat dero sekali beli tiksa bokro tiksa bus kang naji no go to play any day ote ote ka sija ka sayo wati ton mo khana no mai yes walk yes cover jiwa cover ta tadi Put tadi apa no? Ayo. Offside.
Oh.